kanta. Happy birthday. Kanta mo na, ha? to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Biga amusin na agad. Happy birthday. Happy birthday to you. Okay. Wish. Happy birthday to Kaya you. natin. Happy birthday to you. Happy birthday. Sana ka malalin na parang ako tumayo. Sana ka malalin. Okay, blow the candle. Wish mo na, wish. Oh, wish mo na, wish. Wish. Wish mo na, wish. At blow. Blow ang candle. Sipan nyo. Hipan ang candle. Wish. Yay! Thank you, Lord. 94 years old na ang inay. Come again. Okay. Thank you. Anim na lang ang taon. Ka ngayon. Oh. Bibigyan ka talante na ng tao. Kulang ka. Hanggang kailan ka. Yes. Yes. Akin yan. Oh. Yan. Tapos na Wala lang sa pagkain isang natin. Ngayon na kainuman at nakapag-picture. naumay ang kaharap. Naumay sa kaharap. Maligalig. Kung ako minalayasan ko nga, Ice cream. pagkaganang kaharap ko sa inuman. Okay. Thank you, Lord. Sa blessing.